nous parler ce soir. He's anointed that is going C'est un homme to de Dieu rempli de connaissances, is a man of God filled with knowledge, rempli d'onction. filled with anointing. Dieu l'utilise puissamment. God used him powerfully. Ceux qui ont été là le lundi ainsi que le mardi Those that was here on Monday and Tuesday peuvent témoigner. can testify. C'est comme si je suis seul ici. It's like I'm alone. Fais ça bien. Do it well. Fais ça bien. Do it well. Amen. Amen. C'est quelqu'un qui paye bien de dette puisque le mardi, il nous devait le lundi, mais le mardi, il avait payé ça. He was owing us for Monday, but Tuesday he paid it. Je n'ai pas beaucoup de temps, I don't have a lot of time, mais ce n'est pas un visiteur dans la maison. but it's not a visitor in the house. Il est le père, le papa de la maison. He is the father of the house. Ah! He's not even starved. Amen. Amen. Il est le père de la maison. He's the father of the house. Alléluia. Amen. Alors, So, j'aimerais l'inviter. I want to invite him. C'est un homme qui a un gros cœur. He's a man with a great heart. J'ai appris la patience I learned patience auprès de lui. to him. Ça m'amène à lui. He never made a lie. Si tu montes, je te révèle quelque chose. If you go high, I reveal you something. Comme tu es fort, je laisse. As you are cold, I give you. Tu es fort, je laisse. As you are cold, I leave you. Si ton amène m'excite, je pars. If you are made of passion, I speak. Bon, je vais parler après la prédication. I speak after the Amen. Amen. Tant que je vais inviter While I'm going to le invite révérend pasteur Aristocole et Hallelujah. As you standing up, like you, I will like tell you, today is our 4th day of fasting. On number 4 is the number of a man, C'est le chiffre de l'homme. and that man is you. Et cette personne, c'est toi. That man is you. Cet homme-là, c'est toi. But I am in the 10th day Je suis dans le 3e jour of my teaching, de mon enseignement. and I want you to know that number 3 J'aimerais que tu saches que le chiffre 3, is the number for resurrection. c'est le chiffre de la I résurrection. would like you to start to pray. J'aimerais que tu commences à prier. Enter in the all areas of your life. Autant dans le domaine de Nyon, c'est à toi. Whatever died Oh, Nyon, c'est pour must get the resurrection. Whatever died must get the resurrection. Lazarus died. Jesus came and he called Lazarus out. It was on the 4th day. Today is the 4th day of our fasting. Lazarus came out. Lazarus came out. Beloved, your health is coming out. Your finance is coming out. Whatever died is coming out. You pray. Lift your hands and pray. God, the power of resurrection. God, the power of resurrection. Let the Lord resurrected. Whatever died. Whatever died. Whatever died. I don't know what is dead in your life. What is dead in your
problem is your faith. The faith, la foi, is the currency that we use in heaven to take whatever we need. If in ShopRite in Pick and Pay you need a rent, but in heaven you need faith as a currency. I want you to use your faith to take whatever you are looking for. Go in on my face. Take your document. Go in on my face. Take your document. Go in that embassy. Take your visa. Whatever you are looking for, declare it you are getting it. It's coming back to you. It's beating in your hands. It's in your hands for your Amen. sit upon your blessing. As you're sitting upon your blessing, blessing will be circulating in your life. Amen. Hallelujah. Amen. I would like to say thank you to Jehovah Merci for the breath of life, pour la souffle de vie, for the grace. pour la molu. It's not by my power, Et là, on mouille dans l'aïté. but it's by the power of the Holy Ghost. Là, on mouille dans le santo. I would like to say thank you to the entire church. Après, merci à l'église Mobimba. May the Lord bless you. Pour la femme pour la vie. Today is your 4th day of the fasting. Le ezali 4e jour ya jeûne. Do not give up. Pour le maté. Go until the end on the 21. Keleti na suka ya le 21 jours. The Bible says, Bible lobi. when Daniel taught to fast for 21 days, Tango Daniel akanisaki mpona kojeûner pendant 21 the jours. Lord released already Gabriel angel Nzambe asi adelelaki ange Gabriel to come with what also Daniel wanted. ayaki na oyo Daniel azalaki koluka. But Daniel did not stop. Kasi Daniel asitopaki He te. goes until the end. Akendaki ntina suka. Then whatever he was asking to God, Oyo nyonso ezalaki kosenga epai na Nzambe arrived to him. ekomelaki ye. Beloved, but the heaven is still open. Bien aimé, l'eau eza ya kofungwa. You started. Mpe obandi. Wait at the end. ezali nde suka nde eza malamu. Wait at the end. Suka nde eza malamu. Finish while you're fasting. osilisa malamu Do not give up. kolemba te. Your blessing is here. lipamboli na yo ezali ya. Hallelujah. Amen. Thank you for the choir. Merci mpona bamusicien. God bless you for bringing us in God's presence. Nzambe apambola bino mpona komela biso na présence ya Nzambe. Pastor Christophe, Pasteur Christophe, man of God, osali na Nzambe. we love you. tolingi yo. We say it from the bottom of our hearts. tolobi yango kouta na se ya motema. I saw your dedication in the work of God. namoni façon se dédier na mosala na Nzambe. No, I'm talking about the past. Na ndenge ozalaki kose. I saw namonaki the way you were dedicated in the work of God. omipesaki na mosala na Nzambe. Carry on. Continue. May the living God bless you Nzambe alola pambola yo. and let the God pay you. Nzambe afuta yo. Sometimes in life we like to remain forever together. Parfois na vie totikala toujours ensemble libela. There is two ways.
Division and separation. La division et la séparation. Separation is not a division. La séparation n'est pas la division. The devil always divide us. Satan a divisé Kabiso toujours. But God separate us. Parce que nous sommes venus à séparer Kabiso. Lot was separated from Abraham. L'autre a été séparé dans Abraham. But they were still together. Mais ils étaient toujours ensemble. Am I talking to somebody? But since Michael threw out Satan or Lucifer from the heaven, Depuis Michael a bengana Lucifer topé Satan dans l'eau là. it was not separation, Il a été séparation de. but it was division. Ouais, il a été division. We were not divided, Vous avez été divisé, but we were separated. vous avez été séparés. For you to do this great job. Pour nous ça vous n'est pas. God bless you. Ça va pas nous. May the Lord upgrade you in this way. Let Him bring you in the higher dimension. I pray may the Lord elevate you more than me. You may preach more than me. You may do the ministry more than me. Let the God bless you financially more than me. I bless your wife. I bless your children. In Jesus' name. Heavenly Father, Manda Rebo Koshi, we glorify your name because you are God. You are the Father. No one is like you. I believe today you are going to speak to somebody. Father, remove hypocrisy. Let us live with good hearts. Let us fear you. We want to enter in heaven. Not to work hard on the earth and to finish in the hell. I pray for all of us. May the Lord help us to go to heaven. In Jesus' name. Amen. Amen. People of God, I want to bring some clarity in my message of Tuesday. In that message, I spoke about Agar. And I want you to know that there were two going out of Agar. Chapter 16 and chapter 21. In the first going out, Agar was pregnant. And because of that pregnancy, the Bible said Sarah maltreated her. Because of that pregnancy. Until Agar runs away. And God met with her. And God told her to go back. I explained it. There are some moments that God want to do things with you. He will take you out from the people. He deal with you. Then he will bring you back. There are times where God want to do something with you. He will chase away other people. He did what he wanted to do with you. Then he will bring the people. For Agar, God wanted to deal with her outside. And God created that problem. Because he wanted also to fix things between Abraham and Sarah. Never regret of some things that are happening in your life. Never regret. You don't know
What is the plan of God? oyebi te mabongisa nzambe eza nini. If Pastor Christophe did not left, soki Pastor Christophe atikaki I ngai could te not preach here. okai koteya awa You te could not be here. okai kozala mpe awa te It can be painful. ekoki kozala pasi Some separation. baséparation But mosusu because it is a separation, kasi mpo ezali séparation tomorrow we will understand. lobi te tokocomprendre. I love you so much. nalingi yo mingi God bless you. nzambe apambola Listen to me, church. l'église de The Dieu. second going up, Deuxième façon ya kobima it was when she already had the child, eza ntango Agar azwaki ye toka abotaki deja mwana Ishmael. Ismaël In the age of 14 years, na âge ya 14 ans. Ishmael Ismaël was laughing, or when they were playing with Isaac. bazalaki koseka ntango bazokosakana na Isaac. And the way Ishmael was laughing at Isaac, Lenge Ismaël bazalaki koseka na Isaac, Sarah felt bad. Sarah ayokaki yango mabe. And for Sarah, this is my child supposed to be the heirs of this family. Mpo na Sarah mwana na ngai Isaac oyo nde esengaki azala héritier. Not that one. Eza And she Ismaël felt bad. mpe ayokaki mabe. Listen to me. yoka ngai Sometimes, parfois by our own mistake, na baerreur na biso we are destroying our own journey. tozokobebisa baparcours na biso. The Bible says, Bible elobi Sarah get angry Sarah and asikaki chased out mpe abengani Hagar Agar and the child. na mwana. Abraham wanted to stood up to stand up, abakaki atelema but God said, kasi nzambe alobi listen to the voice of your wife. yoka longombo ya mwasi na yo Chase her away. bengana ye. And Hagar left and the child. Agar akendaki na mwana Arriving somewhere, akomi it keke was in the desert. ezalaki na The desert. water Abraham gave them, mai oyo Abraham apesaki bango Finished. esilaki and the child was about to die. mwana alingaki akufa. Hagar dropped the child. Agar Stay away. mpe akei I will not see how my child will die. akena mona nde mwana nga kokufa te. I came to tell somebody, ekoyebisa mutu moko when you are desperate, ntango ozali ya when you see it finished, omoni it's esili where God is starting something. na quelque chose. Just in the place where the child was, kaka esika oyo Agar water adeposa starting to flow mai ebandi kobima from nowhere. esika I came to tell somebody, ekoyebisa mutu those who are waiting for your head to fall down, bao bazozela suki na they will wait for long. komela And God is going to change your story. Things are going to change. Hallelujah. Amen. 1 Samuel chapter 14, 1 Samuel chapitre 14 43. verset 43. Saoul s'est dit à Jonathan, déclare-moi ce que tu as fait. Jonathan le lui déclara et dit, j'ai goûté un peu de miel avec le bout de bâton que j'avais à la main, mais voici, je mourrai. Quelqu'un dit, je mourrai. Je mourrai. 44. Et Saoul dit, que Dieu me traite dans toute sa rigueur, si tu ne meurs pas, Jonathan. Quelqu'un dit, si tu ne meurs pas, Jonathan. Si tu ne meurs pas, Jonathan. Que Dieu me traite dans toute sa rigueur. Que Dieu me traite dans toute sa rigueur. Le peuple dit à Saül, quoi? Jonathan mourrait. Lui qui a opéré cette grande délivrance en Israël. Loin de là, l'Éternel est vivant. Il ne tombera pas à terre un cheveu de sa tête. Car c'est avec Dieu qu'il a agi dans cette journée. Quelqu'un dit c'est avec Dieu. C'est avec Dieu Que je suis en train d'agir. que je suis en train Comme je ne d'agir. t'entends pas, c'est avec Dieu. C'est avec Dieu Que je fais ce travail-là. que je fais ce C'est travail. avec Dieu. C'est avec Que Dieu je suis dans ce que mariage. je suis dans ce mariage. Alléluia. Amen. Ainsi le peuple sauva Jonathan et il ne mourut point. Alléluia. Amen. Mais voici, je mourrai. Que Dieu me traite dans toute sa rigueur si tu ne meurs point. Jonathan. Et enfin, Jonathan ne mourut point. Bien aimé dans le Seigneur, Dilama in the Lord. le cheveu de ta tête The hair of your head ne tombera pas au nom de Jésus. never fall in the name of Jesus. Quoi qu'il en soit, la complicité de tes ennemis. Your enemy can pro against Parce que tu n'es pas n'importe qui. because you are not anybody. Mais tu es Jonathan. You are Jonathan. Or en hébreu, In the Hebrew, Jonathan veut dire Jonathan ce means que Dieu a donné. what God gave. En hébreu, Jonathan veut dire les dons de Dieu. Écoutez-moi, peuple de Dieu. On ne peut pas détruire les dons de Dieu. On ne peut pas détruire ce
donner. Parce que cela vient de Dieu. Ce qui vient de Dieu est protégé par Dieu. Ce qui vient de Dieu est protégé par Dieu. Mais si tu ne comprends pas, c'est là que tu vas mourir. Parce qu'il y a eu un jour, notre Dieu, il s'est approché d'une famille. Parce qu'il a voulu avoir un peuple. Il a voulu avoir une famille. Et l'homme monte et ça ensemble sengo que sont avec les papa. Papa mais il a créé l'homme à sa ressemblance. L'homme est comme Dieu. Mais écoute-moi bien dans le Seigneur. Il y a eu un problème. L'homme a été corrompu. Et après le déluge, Dieu avait regretté d'avoir créé l'homme. Mais il n'est pas Dieu dans la dimension quand tu regrettes pourquoi il t'a créé. Non, mais pas Dieu dans cette dimension. Je prie que Dieu ne regrette pas pourquoi il t'a créé. Je prie que Dieu ne regrette pas pourquoi tu es marié. Je prie que Dieu ne regrette pas pourquoi tu es dans cette société. La Bible déclare, par ta faute, tu perdras ton héritage. L'homme est sous sa messe, on dit c'est le plus long là. Et l'homme on est à mon sous terre. Et ça y a mis, mais par ta faute, et l'homme n'est pas là, et qu'elle n'a pas mon sous. N'avait pas que le soleil à Rachel. Et l'homme a Léa. Maman t'a dit ça la caille à Rachel. Mais encore ça coïna. Ça a caillé pour Rachel. Jonathan, tu es un don. Pas le don du président, pas le don du roi, mais le don de Dieu. Mais aussi c'est ton père Saoul qui est le roi. Mais la vie de Jonathan ne dépend pas du roi ton père. Mais la vie de Jonathan dépend de Dieu. Je suis en train de parler à un don. Je suis en train de parler à un don. Je suis en train de parler à un don. Dieu t'a donné dans ta famille. C'est Dieu qui t'a donné en Afrique du Sud. C'est Dieu qui t'a donné dans ton pays. C'est Dieu qui t'a donné en Afrique. C'est Dieu qui t'a donné au monde. Les sorciers de ta famille ne te détruiront pas. Ceux qui veulent voir ton cheveu tomber, ils ne réussiront pas. Parce que tu es donné. Parce que qui est celui qui t'a donné, c'est Dieu. Avant que tu ne connais pas que tu es don de Dieu. Unless you don't know that you're a gift of God. Mais si tu es le don de Dieu, If you're a gift of God, si tu es celui que Dieu, ou celle que Dieu a donné, or if you are the one that God gave, Dieu te protégera toujours. God always will protect you. Je disais que Dieu avait besoin d'une famille. I was saying God wanted a family. Après le déluge, After destroying of il y a the eu des histoires qui se sont faites. all the things that Dieu happened. a même regretté d'avoir créé l'homme. God regret why He created man Et voilà, il va chercher une famille. and looking for the family. Là, je suis dans Genèse 11. I'm in the Genesis chapter Et il va 11. voir un monsieur au nom de Terah. And he went to see somebody Et il va named approcher Terah. Terah. And he came to him. Dieu va dire à Terah, God said to Terah, lève-toi stand up avec ta famille. with your family. Va à Cana. Go to Canaan. Va à Cana. Go to La Canaan. Bible déclare. The Bible Quand says, Terah commence à marcher, when Terah started to walk, il arrive enchanté. and he arrived to Parce qu'il Shiloh, avait quitté Ur. because he Mais là, il knew arrive enchanté. when he reached Ça, c'est moi qui dis, c'est pas la Bible. C'est que je vais dire maintenant. what I want to say now. Terah a coucoulé. Or Terah tried to Il a coucoulé Cana. go to Canaan Parce que beaucoup de gens aujourd'hui, because many ils people veulent savoir là où ils font. or they want to know where Et they go. Terah, si lorsqu'il est arrivé à Chaldée, When Terah il a écrit arrived, Cana. he saw Quand Canaan. il a écrit Cana, il a vu les géants. He saw Il a vu le fils d'Anak. Il a vu que c'était un territoire occupé. Il dit, mais si j'amène ma famille là où il y a les géants, là où il y a le fils d'Anak, et moi, et ma famille, tous nous allons mourir. Mais je suis venu dire à quelqu'un, Dieu ne t'amènera pas là où il ne pourra pas prendre soin de toi. God cannot take you away, cannot take care of you. Quand Dieu te dit, allez là-bas, c'est-à-dire avant que tu n'y arrives, Dieu est déjà là. Il est déjà là. L'autre fois, j'avais dit, notre Dieu fait un retour au
futur. C'est-à-dire qu'il a déjà été au futur. Là où ni ton oncle, ni ton père, ni ta mère, ni même ton pasteur, ni même le prophète qui a prophétisé, il n'a jamais été. Même Satan n'a jamais été dans ton futur. Il n'y sera jamais. Et toi, et Satan, et moi, nous connaissons le passé, nous connaissons le présent. Maintenant, il y aura du futur. Mais il y a quelqu'un qui est fait déjà dans ton futur. Il est dans ton futur. Il est là. Il est assis. Il t'attend. Il t'attend. Il connaît dans ton parcours. Il y a des vallées. Il y a des montagnes. Il y a des complications. Mais c'est qui il connaît. Toi, tu n'arrêteras pas. Toi, tu y arriveras. Ne va pas dans le souk à l'anzélante. Ne va pas dans le combat. Ne va pas dans la qualité. Non, on va péter. Parce que la belle, il a la souk à tête. La belle, il a la destinée. Terah, Il a eu peur. he was afraid. La Bible dit, The Bible said il est mort he died en Chaldée. in Chaldea Parce qu'il n'a pas compris because he didn't understand. que Dieu qui lui dit d'aller à Cana, God who told you to go to Cana, il prendra soin de lui à Cana. he had to take care of him in Cana. À cause de ta faute, Because of your tu mistake, perdras ton héritage. you lose your blessing. Je prie que tu ne perds pas ton héritage. You lose your Listen to blessing. what I'm saying. Amen. No, because God cannot stop. Parce que ça n'a pas soukaté. Because it was in his plan Et c'est là qu'il a mabongisi na to yo. have a family. Pour la cause na famille. Via Terah's family. Na nzela ya famille ya But Terah. Terah did not do it. Kasi Terah sa ya Now moko. God will search Zamba koluka. among the children of Terah. Na kati ya bana You Terah. will find Abraham. Nde akuti Abraham. Now I am in verse 12. Na zama verset chapitre 12. In Genesis. Na Genèse. The Bible says Bible lobi. God will say to Abraham, Zamba lobi na Abraham. stand up, Telema. come out from the house of your father, Bima na tapu ya tata na. come out from your country, Bima na mboka. and you will go where I will lead you. Okokende sika ngana This kokamba. time God doesn't want to tell Abraham the place where he will go. Because of telling Terah where he's supposed to go, Terah died. Now God keeps secrets. Zamba kutaki kwa Yesu Abraham de sika Yesu ngeli akende. Pota maisa ki Terah abanga yake na kite. Do not worry about your tomorrow. Obinga na sate pona lo. Your tomorrow belongs to God. There are people, God doesn't want to reveal you who you will be tomorrow. Zamba ki kwa rebellion te kwa yo. Because if he tries, you will not greet us on the street. If you know which kind of a man which you will be in, you will not even come in the church. I know some people who left the church just because their tithe was increased. And those people, they say, we are no longer in the level of this church. And they left the church. Now, where is the Gomoko? Zabalingate boyeba marabosala lobi awatela yo poma tusu bovandi awa oyo kangai esa boyebi lobi na yo te esa boyebi lobi mobali na yo te esa boyebi lobi bana na yo te saba revele yo ke yo bovandi awa yo ne te pitena biso lobi awa da peta ni ko yami suso awa te esa ne wa ko ko na olo ife wa na ko ko ne sika mo na fachi ya Philadelphia na ko na fachi na ko ba ye ya tuti me fachi ba ye barate ye ba ye barate me lelo ba changer place ya fachi bandaka amana biso sika mo na frère wala te ara kitu mo wa pembe ara kitu mo wa pembe ko biso tu va passer Last Sunday, where you went to put the tithe? on a dit ça va nous You saw the chair. est-ce que on est pour ta faire You were sitting there to that part again. Maka osarje. na lui wa fachi basalia wa na lui wa manager basalia wa na lui wa sami konti basalia wa na lui wa mama ya ingénieur basalia wa na lui wa mama ya médecin basalia wa so kina na basalia na binda yo nyama kopanda te wale na yo kaya ya wanzembo babo ya kama mtula makono na vituri zambe
Église yoza na wana mikolo koyele ke église. Your problem. Or you think that you are because the beauty that you give me c'est ce qui détruit les gens aujourd'hui. Things that destroy people. Ils sont arrivés. They don't like the Dans la maison de Potiphar. but you are still in the house. Tu es dans la maison de Pharaon. That is nothing Toi seulement dans la maison de Potiphar. Toi ça nous l'écarter avec les tintins. Tu as ton voisin, tu n'es pas encore arrivé. You didn't reach yet. Dosez. You didn't arrive yet. Oh, since you get married, we are not in peace. That's why people are living. You now are in the Lord. What? Who told you that you are the one who finished the marriage? Alléluia. Amen. We had a car. That car can just stop away. Just one day, that car had a problem just by the robot of Elsis. To stop. And somebody François. I didn't know. Oh, it's not like I'm proud of the car that God gave me. One day I was in oh, I'm dreaming. Sometimes she said that I don't like the low cars, I want the high one. I want to tell you. The way that you feel like you are hungry, you not yet. It's people are examen d'état. You have to handle yourself because you miss and you lose in the meeting. Don't eat the ball. Because this man, you know what? Only he who knows. But my wife, she was with the senator.
how much do you have in my bank account? 6 rand. 6 rand. Mutauje pas sénateur. Somebody came from Senegal. Na zone. What did you say to them? Uso fono pe stress. Uso pe stomac. You get sick. Why? Papa, uso so calamité. If those doors didn't close, likambo eza soki ya mutu na yo ekokwela I want to know where you are. futur na yo eleki présent Your present is more than your present. eza na yo eleki passé na Your present is more than your past. yo sondimate yaya tele Why you don't believe? telema Stand up. yebisekaka bimisa foto na ye ya 10 ans passé ye You can't speak about 10 years past. neti wesi okomprendre ke passé oyo ozolimotika nango eyango kitoko te It's nothing. présent oyo ozolimotika nango eyango kitoko te mais eza na futur moko glorie namoni na ngango te nasimbi na ngango te mais je crois qu'il y a un futur glorieux il y a un futur glorieux il y a un futur glorieux il y a un futur glorieux voilà pourquoi la Bible déclare la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Je m'adresse à quelqu'un. I'm talking to somebody. Dis-moi la vérité. Tell me the truth. Qu'est-ce que tu as fait? What did you do? J'ai pris mon bâton, I took my stick, je mis dans le miel I put in the et je mangeais. and I ate. Mais voici, je mourais. I see, I'll die. Jonathan déclare déjà sa mort. Oh, Jonathan was declaring his death. Si Dieu n'a pas déclaré ton échec, ne déclare pas ton échec. If God didn't declare your failure, don't declare your failure. Tu es le don de Dieu. You are the gift of God. Tu es celui que Dieu a donné. You are the one that God gave. Mais pourquoi tu es en train de déclarer ton échec avant que Dieu le déclare? Why you declare your failure before God to declare it? Don't you know that it's God who has the last word? Why are you conclude but God did not yet conclude? Listen to me. Even though the people confirm what you say about the conclusion, the last word belongs to God. And the Father will say, surely you will die. Surely you will die. The son said, I did it. I will die. I'm sorry for those who came today. I don't want to go back. But the father said, anyone who will eat before I finish with the Philistine, he will be cursed. The day Papa said so, the day the king said that, Jonathan will not die. But when he ate, someone came and said to him, check, your father said this and this and this. And that day, what happened? They tried to call God. God did not answer. And the soul said, who did something wrong? And he called the priests. And the priest came. He said, separate my family with the people. Jonathan and the father goes this side. The people goes that side. The priest pray. And they shows that the problem is on the side of the king. The people, they don't have a problem. Saul said, between me and you,
you. Let the priest pray again. When they prayed, they see it was Jonathan. Now the father looked at Jonathan. He said to Jonathan, what did you do? Please tell me the truth. Tell me the truth. And Jonathan said, I did this. And the father said, I already spoke. You will die. And he himself also accepted. Listen to me. Listen to me. We are sometimes guilty because of the things that we did. But there is someone who did not sin, who did not do what you did, but he accepted to take your place. To take your place. Because in the cross of Calvary, it is where the Bible says. It is where the Bible says. Toute ordonnance qui nous condamne, et qui se fait contre nous, il les a nullifiés à la croix. Je suis venu dire à quelqu'un, ne reste plus dans ton péché d'hier, ne reste plus dans la culpabilité. Il a effacé l'acte dont les ordonnances te condamnaient. Il a effacé tout ce que les gens te condamnaient. Je pars plus loin. Même les paroles de tes ancêtres contre toi ont été condamnées. Toutes les paroles prononcées par les sorciers ont été condamnées. Par qui? Par Jésus. Où? À la croix. Il dit, Moïse, même si les serpents mordaient quelqu'un, dis à cette personne de regarder seulement le serpent des rêves. Il était la préfiguration. He was the prefiguration type of the cross of Calvary. When you look at upon the snake, even the snake was coming, he will tell. But if he bites you already, the venom will come out. I get to tell somebody, la croix c'est le salut, la croix c'est le salut, la croix c'est la guérison, la croix c'est la délivrance, la croix c'est la restauration. Est-ce que quelqu'un entend ce que je dis? À cause de la croix, ma patience, il est le maître des rêves. Quand je dis rêve, restauration, quand je dis rêve, résurrection, quand je dis rêve, rédemption, quand je dis rêve, reconstruction, je suis allé dire à quelqu'un, n'abandonne pas, il est avec toi, tu es un don de Dieu, je suis un don de Dieu. Amen. Amen. Pourquoi vous frappez? You know why you did that? Parce que tu es un don de Dieu. Because you are the gift of God. Je suis venu dire à quelqu'un, I came to tell somebody, tu es le don de Dieu. you are the gift of God. Tu es le don de Dieu. You are the gift of Donc God. toi tu ne mourras pas. You never die. Oh, kufa baliwa wanate. Never die. Oh, kufa baliwa wanate. Never die in this kind of death. Je vais vous madame. Oh, God knows me. Je suis un don de Dieu. I'm the gift of God. Je vais souka mutunanga. The hair of my head. Et quoi yate? Oh, Jamais. Bien-aimé dans le Seigneur, j'aimerais dire à quelqu'un, aussi longtemps Dieu est assis sur le trône, aucun de tes cheveux ne tombera. Your head never fall. Parce que Dieu t'aime. Because God loves On you. a dit à Jonathan, They said to Jonathan, tu vas mourir. you will die. Et celui qui dit ça, The one who was saying that, c'est le Père. it's a father, Et c'est le roi. it's a king. Et la sentence du roi ne change pas. And the word of Si il dit the king déjà, never changed. donc le scribe écrit, They already write, c'est déjà cacheté. they already say, Mais la Bible le dit. that the Bible Et says, Saoul le dit. and Saul Que said, Dieu me traite dans toute sa rigueur. and then God, Si tu ne mets pas Jonathan, if you don't, you will not never die. 45, But le 45, peuple dit à Saoul. the people Dans said, une autre version, la Bible dit les soldats disent à Saoul. and the people said to Saul, Dans une autre version, la Bible dit les soldats disent à Saoul. and the other version, the Bible said that Quoi? the soldier- Jonathan mourrait. Jonathan died. Lui qui a opéré cette grande délivrance The en one Israël. who operated Loin de là.
Ainsi le peuple sauva Jonathan. And the people said, Et il ne mourut point. and he never Je died. vais dire à quelqu'un, quand tu travailles avec Dieu, Dieu suscitera des gens qui interviendront pour toi. Jonathan n'a pas travaillé seul. Jonathan a brisé la loi du roi. Jonathan était censé de mourir. Mais ces jours-là, les soldats du roi, dans ce monde, tout dit royauté, la royauté. La loi du roi, la royauté, la royauté. Mais Jonathan a occupé. Et oui, ça ne commence pas. Barodia a occupé. Parce qu'il a travaillé avec Dieu. Jonathan a travaillé avec Dieu. Jonathan worked with God. Mais toi, où es-tu durant la semaine? À quelle semaine nous allons? Where are you during the week? Jonathan n'est pas mort. Jonathan didn't die. Aucun cheveu de Jonathan n'est tombé. Or, no, Parce qu'il a agi avec Dieu. because you work with God. Non, peuple de Dieu. No, people of God. Jonathan travaillait avec Dieu. Jonathan worked with God. Voilà le peuple se lever. That's why Les soldats s'est levé. Ils ont dit au roi, non. the king, no. Il y a un biloko mususu balaka la famille. There's another thing that Basaka. they swear. Que vino na famille nous boleka ajouté. Your family Mais à cause de offrande na yo. because of your À offering, cause de semence na because of yo. your seed, À cause de dîme na yo. because of your Ozo comprendre que osoleka. you don't understand, you just crossing those barriers. Et t'a dit que toi, Who told you tu vas te limiter seulement là. you can just stop Il y a there? offrande. Your offering. Des fois ma fille est morte. Or twice my child was died. Ma femme m'a dit assez c'est assez. Or my wife said enough is enough. Un jour moi je ne savais pas. Or one day I didn't know. À sa manière, By elle a one semé way, quelque chose de valeur. she saw and Depuis ces she jours-là, gave that cette histoire-là s'est arrivée. and that is stopped in the life of the child. Tu peux prendre ton argent, donner à des gens qui ne feront rien dans ta vie. You prefer to give your money to the people that will do nothing in your life. Depuis que le monde est créé, Since the world was la loi de la semaille et de la moisson restera. the law of the sowing and reaping will remain. Toi, tu crois que Sarah avait reçu Isaac Kaboul? You thought that Sarah get Donc, c'est nous parlons les Canadiens. On parle the les angel they were passing, they were passing. N'après ma bengi maro, boya, bomela tamai. Out and drink water. Neta mo bavandi, akeli sa Sarah. Sarah mo lo bam. Make some Bato balia. for this Neta mo bavandi bolia. Neta zo ni Sarah. Sarah mwasi na yo, akobote lo mwana. Sarah mutu aseki. Oye ni nga ajo. Because she knows that my Na day bengi maro seke ba. Seke kwani, azo wana. Na yo yebisa yo, ko wana na ye. Na kinaji na ye. Ekipaki te paske apesaki. because she gives. Maman ton balie. The angel said, Okomela. Abraham penza. Sekele oyo. Abraham. Abraham ayebaki te. Abraham didn't Na know. koza kolesa ba. Because of Akoza koya baba. because of receiving them. Bayebisi ye. Then they said, Tozokende Sodome et Gomorrhe. we going to the Tozokende Sodom. Oboma kuna. We going to destroy them. Neve na la loi sasa. Oh, my nephew said. Bongo soki 50 juste I baza. said, if 50 baza to Oboma te. Bongo soki 45. if Soki they are 45 to Oboma te. if they are 45, we Oni don't bisala destroy. tuna soki. Bongo soki 35. If they are 30, Akita na 10. then they go Bami down. se soki tokutaka 10 to Oboma te. They say if we fall even 10, we don't destroy. Bayebaki te. Bangelu ya Nzambe, Nzambe azali kaka na bango. They know that the angel of God was with them. Azolobela bongo mpona Lot. They knew that we were talking about the Lord. Mais soki apesaki te. But if Anga we bayeba couldn't basekele give, wana sa. we couldn't know also the secret. Apprenez à donner. Learn how to give. Apprenez à donner. Learn how to give. Yo mona kaka trompe ezaki na matrice ezaki azokota. Somebody without Elle a beaucoup donné the dans sa vie. she's just giving birth because she gives a lot in the church. Jonathan travaillait avec Dieu. Jonathan worked with God. Abandonne à Dieu. Learn how to give. Abandonne à Dieu. Learn how to give to God. Abandonne à Dieu. Learn how to give to God. Ce sont le peuple, If the people, les soldats the qui soldiers, ont défendu Jonathan. those who Ils ont dit, il ne mourra jamais cet homme. say no, this Parce qu'il a servi Dieu. Parce qu'il a travaillé avec Dieu. Il y a l'église retardée. don't come to church
Parce que tant que nous avons l'église à 17h, avant 17h, nous avons déjà. When God knows the church is starting by 5, before arrêtez d'attendre les gens. stop waiting Là où upon 2 ou people. 3 sont là, Dieu est là. When 2 or 3 are there, God is there. Est-ce que nous pouvons comprendre ma parole? Je commence comprendre ma parole. Jonathan a travaillé avec elle. Jonathan worked with them. And people stood up. Donc, moi, comment qui est incapable il a exécuté loi na ya lobaki. The king could Loi wana longwa. apply his law. Atama boy. Atama lobi o ese komama komama. Mais jour wana constitution va changer qui a They changed the constitution. Don't change It will be changed. If you are not the one, change your family constitution now. Action de grâce là, quand il y a l'église avant, qu'on soutenir nous ça ensemble, par jeune dans ça la fête, le roi est changeant. It's like you are the one who doesn't want the constitution to be changed. Le roi va changer. Constitution famille na biso. La famille na biso. Nous ensemble. Merci. Merci. Bon alléluia. Lolenge. Pamolinga. Bazela lilo. Lokola baoto lobela. Kopesa. Échange à la situation. Mon nanga oyo. Na loboko mosali na yo. Ezome ma délivrance. Ezome ma restauration. Ezome ma protection. Semence oyo. Ezokanga. La vie nanga. Au nom de Jésus. Amen. Passez.